हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 32 Shloka 8. Akrishta Naukaha Muni Mandalaya Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Samstuyamanaha Nrivarena tena Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param cha upadishan acharihi Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param chopadishannacharihi. Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param chopadishannacharihi. Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param chopadishannacharihi. Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param chopadishannacharihi. Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param chopadishannacharihi. Akrishta Nauko Munimandalaya Pradarshayan Vishwa Jagat Vibhagan. Samstuyamano Nrivarena tena Jnanam param chopadishannacharihi.